selamat datang di channel GSHOCKU Banyuwangi. Oke paman, hari ini kita kedatangan jam tangan lagi ya. Di depan kita ini adalah Casio Protrek PRG-50 ya. Jadi jam tangan ini mengalami kerusakan pada LCD ya paman, bisa kita lihat. Jadi terdapat semacam hangus ya di bagian tengah LCD. Oke, langsung saja paman kita eksekusi.
Oke paman, alhamdulillah ya, proses perbaikan LCD untuk Casio Protrek PRG-50 sudah selesai. Kita lanjut untuk tes ya, untuk panel solarnya dan tampilan LCD setelah kita perbaiki ya. Jadi ini kita tes panel solarnya dulu tanpa baterai ya paman. Oke, kita hadapkan ke lampu ya. Mantap sekali ya paman, LCD sudah kembali normal. Kita lihat. Oke paman, lanjut kita merakitnya kembali ya. Jadi kita bersihkan untuk backcase dan o-ring, dan juga ini ada sedikit masalah ya, pada perbib ini mengalami kerusakan ya, seperti ini. Nanti kita akan bereskan ya paman. Oke, langsung kita rakit ya. Kita bersihkan dulu untuk backcase dan o-ring ya paman. Kita hanya gunakan cairan Drexel polish ya untuk membersihkan kotoran atau karat seperti ini. Mantap. Oke, kita ambil perbib yang tadi ya paman, sedikit ada kerusakan ya, seperti ini. Jadi caranya menggunakan jarum ya. Oke, jadi seperti ini. Kita lanjut merakit ya paman. Untuk o-ring kita kasih cairan silikon ya, atau biasa disebut silikon grease, supaya ketahanan air tetap terjaga ya. Oke paman, jadi sudah kita kasih silikon grease ya. Kita taruh dulu. Oke paman, kita ambil jam tangannya ya. Kita pasang dulu untuk baterai. Oke, kita lanjut reset AC ya paman. Kita tes point kan. Mantap sekali. Kita lanjut untuk memasang ketiga per ya. Yang silver ini per bib ya paman. Dan yang kuning ini adalah per penghubung backcase ya. Jadi backcase jika dilepas akan ada indikator open ya pada tampilan LCD. Oke, sudah selesai. Kita cek semua tombol harus benar-benar pas ya untuk pemasangan mesin. Oke, kita lanjut untuk memasang o-ring ya paman. Jadi o-ring ini wajib dikasih silikon grease ya, agar menjaga ketahanan air. Oke paman, kita lanjut memasang backcase ya paman. Kita cek lagi. Jadi tahap ini harus benar-benar pas ya.
Oke, lanjut kita pasang keempat baut. Untuk pemasangan baut ini tidak perlu terlalu kuat ya paman, secukupnya saja. Mantap sekali. Kita sambung lagi ya untuk strapnya. Oke paman, alhamdulillah ya, proses perbaikan LCD Casio Protrek PRG-50 berhasil ya, atau sudah selesai. Langsung kita cek semua tombol ya paman. Kita cek lampu ya. Oke paman, jadi mantap sekali ya. Jam tangan sudah kelihatan lebih fresh ya paman. Oke, jadi saya ucapkan banyak-banyak terima kasih ya kepada paman dari Bondowoso ya. Sekarang jam tangannya sudah kembali normal. Oke, jadi untuk video atau tutorial hari ini kita akhiri ya. Semoga bermanfaat. GSHOCKU Banyuwangi mohon pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam GSHOCKU Banyuwangi.